Koilamati LAMPS chunbang Mohon Sing Teron akorpi pen lam kedokok ta ingsai thekthelang. NGO MS Karbi Equalization atum pen Rongni arat atum aphan akejoi pen longthu keron pon. Dokmoka Higher Secondary School along Prevention of Child Marriage aputhak cheroktok amei kapaman pon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati LAMPS chunbang Mohon Sing Teron apiso so chanjai aphi ta kaprek arloso atum pen mek langno kachoklem alam ke, laso alam ke along kephodunvek so-arlo ahem asor atum pen sodak kangsai kelongji aphan Vophong rong asar Raj Teron aphan kachiningri dam ateng pensi kedamtang Vosik niphai 8 arni kabisarji aphan mei ingni ponlo. Bonta Mohon Sing Teron kachetongdundedet ajok kabisar pachun pon un-edetlo. Nijorpo chevanji ajatji nang nijorpo kami chingki nang ko lahai abang ke nangpupe. Nangpupe ko ke amang hadak le rok pen. Komat ne al gari air pen. Siki pen alangtum. Kekatjui Mohon Sing Teron aphan kaparidunji aphan KSA atum aphansi chiningri damji pusi lam cheparai ponlo. Bonta lapu-an arji ding tangdet ta Mohon Sing Teron aphan ingsai thekthelang. Koilamati LAMPS chunbang Mohon Sing Teron abang so-arlo atum aphan tangka pen baisi penang an so-arlo atum pen mek langno choklemlo. Bonta rong asar along labangso alam ke nangkeleledet ajoksi ingsai thekthedetlo. Bonta non abang ke alangli hem isi mate akorpi aron inut asarpimar aphan mek langno kechoklem pu alam ke nangkelerok pen Mohon Sing Teron aphan kabisarji aphan mei ingni ponlo. Teron arong lo, Koilamati. Neli mekar lo, neli punu apok lo. Punu dak vam lo, alangli non keklem bom abang ke Koilamati LAMPS secretary si alangli klem pon bom. Lasi alangli kedamtang tarik 8 along pen lo, alangli itum methang ahem isi amatsi bangso alam kipo lo. Lasi alam abang ke lapuson lo, kedamtang alam abang setame alangli abang ke tangka maha pensi inut banghini lapu don rap atum aphan methang pilo rong isi asarpimar atum aphan setame chobeipo lapusonsi mek langno asai klem bom le. Setame non pu arni setame lapu-an alang klemlo puvoiphit ta rong asar along abang ke report nanglele. Dei. Alam er abang ke lalo. Seta non thu la methang ahem alam kilo, methang puriar binong lo, itum aphu lo. Methang ahem isi lo, methang punu sopo ahem asot, akan methang korpi aphan lo. Alangliphan kopi koson pen ne beilo, amatsi kroidundet, lapuson lahai. Amatsi latum banghini angbong, methang ahem asor abang ke abang avedet, Kerala kachongdat dam damji. Bangso aphi si alangtum lapuson alam ke mek langno akam choklemlo, banghini setame. Lasi laso alam ajoine pen rong asar along aphrangsi report nangpilo, complaint nangpilo, laso ateng pen nelitum abang ke rong isi chingki chethansi pusi keklem kemeji ma alangphan kangsai pon thekji ma, ahok kangsai pi thekji ma pusi nelitum chingki chethan pen nelitum rong isi mei dolo. Halabangso mei ahutsi nelitum kechokche atum an aphan ta neplo. Setame alang abang ke methang agalti dokok mate methang kechokche chinilo pusi hem dohai hedet tahai po. Si alangli rong pen abang ke angtan kajuilo. Lasi non pu arni tame itum kiriji aphan setame rong pen lapu chepeklo bangphli atum aphan. Lasi alangtum si KSA atum aphan setame kapiriji aphan arpu pekponlo. Lasi rong pen abang ke monit kereng pen apotsi kekatjui abang aphan ke kiriji aphan kesung dopo ajoine anuttin ta thekthe pu pen choksi KSA atum aphan pari nang pusi dopi pen le alangtum chiningri nang pu pensi nelitum cherai ponlo. Bangphli amonit atum komat amat le? Bangphli amonit atum amen abang ke, itum arong inut abang ke secretary lo, Sekendro Teron, neli punu lo, lapen ke Mohon Sing Teron aphan Koilamati LAMPS chunbang arpu pen pasun nangji pusi lam cheparai ponlo. Bonta inut banghini kethek kere muchot atum pen kapinkhat pon, mo Mohon Sing Teron aphan nepchek anle ajat akangsai ta deng nang pusi pulo. Na, kate laso arpu pen hek na, o alo le tu pi na, kachiningri alo, pusi nelitum cherai ponlo. Si halaso kecherai ateng pen Nelitum non pu abang pelile lang. Penang atum non aphi abang kethe keding atum nangthanlo. Mo, bangso monit aphan long-et le, ajat ta halaso le dabi na. Halaso le itum pisung alam anta chingvai pon na. Pusi pini banghini atum nangthan thusi, laso dak banghini atum laso asai abang ingtonkok. Sitame, kapiriji aphan abang ke nelitum hala arpu kepektang atum do, KSA atum aphan pachuningri na pusi, halabangso alam atengsi itum chonghong bom non. Ante nelitum kachini pon ateng ba rat atum karbo pon ateng ke la bangphli atum kiri atum lapen gaonbura atum kangsamri ke pini lapuson management dokok ason pusi nanglitum aphan lam arbok pon labangso alam aphuthak nangli ahin pen kopilo? Labangso alam aphuthak ke nelitum rong asar atum punon matangte donrap atum punon sitame nelitum abang ke kechokche aphan abang ke kechibin akam si avelo. Kachibin ji kalilo nelitum abang ke kopuson si alangphan kelong pen kiri tarlip si alangphan kevan pen puthot Chinthong Ronghang Amei matangte kadokave rong arup, rat atum pen chingki chethan si alangliphan mesen akangsai, ahokpet akangsai kepiponji aphan, kechokche abang aphan adai ke-en ponji aphan si nelitum abang ke penang non abang ke. Sitame nelitum abang ke kiri ji aphan akesung dokok ajoine si non puta nelitum labangso alam abang ke nelitum ing-anglang asonlo dokoklo. Alanglitum kiri atum bangphli atum jongsi alu paleledet pute KSA atum ta kosonsi ri thekpo pu alam dolo he. Lasi laso alu paleledet pen ke alanglitum ke ri thekthedetpo, lapuson te aningkan ningkan alongledetpo, alanglitum chini ateng ke. Laso aphuthak kopilo nangli la bangphli atum chunri angto? Labangso aphuthak abang ke neli ke abang ke latum aphansi bangphli atum aphansi rat pen name rong pen name arpu pek ponlo. Lasi alangtum si KSA atum aphan ajat alam ta chingki chethanpo. Kapiriji aphan konatsi kedo ma, kelong ji ma abang ke alangtum si chingki chethanpo, laso atengsi rong asar along vang nangji apotlo sitame ahut pen arjupo mane itum angbong ta chingki chelang pusi nangthan chot lahe. Lasi alangtum pensi la bangphli atum chetongsi kopi koson ma keklemji pu ta rong asar along vangsi nangthan nangji apotlo sitame neli along abang report abang lele lang. Halabangso alam abang ke lapuson itum ta aphrang step ke-enji aphan abang ke dengpon thekthedetlo. Adai kedovek Mohon Sing Teron aphan non anta kangsai thektherek ajok laso along kephodunvek so-arlo ningduk chipipon. Lasi Mohon Sing Teron aphan sodak pen kangsai kipi thekji aphan Karbi Anglong along kedo so-arlo hamphang asong atum nangcherapdunvek tha pusi laso lamki kephodunvek so-arlo pen chiningripon. Parni si ako chingsailo, nangsai pipo pusi chethan pu cheparailo, seta non pu anta laso alam longlele. La Mohon Sing. Sai pilo ne, nangsai pipelo ne pu nangpangsam rap-lo. Nangpilo non ning hang ke? Neli pu ke nangsai pivek nangpo. Te non neliphan lapulo. Pu kalilo aphrang mo kevangjilang anta mo lason bompo. Lasi laso abang ke nangsai pivek nangpo. Hala Mohon Sing Teron hem pen katphit pu non anta chevangvelang ke dei. Tangte dak rong asor atum pen lapuson kiri ason dolo ma ante alangphan? Ave. Accha, nelitum kachini ke bangphli amonit aphan dak arpu kepek do pu labangso alam alangtum akam chiklemlo ma ante? Neli thangta chinine, nangthan ta nangthanthe, rilo rive pu seta thangta nangthanthe. Tangte nangli ahin pen lapuson pini asong atum aphan choningri ingtung ma je la nangpari cherapdun? Choningri ingtunglo, la neli keduk kesung along an sitame nangkerapdunji aphan so-arlo asong aphan sitame choningrilo. Te la nangli dak hala mo pen bangphli atum ba gaonbura pen danglok nangri pi pu atum nangli hem non aphi nangkehumri lason do ma? Ave, nanghumri abang ave. Labangso alamki aputhak non anta kangsai thekthekrek ajok laso alamki along kephodun achor pen ningduk chipipon. Laso aputhak kangsaiji aphan rong asar penta ardi pidun o-edet puta pachiniponthu. Tarik 8 arni meeting chingvai ke chingvailo. Ke laso chepathik laphan ke social media along ta pinang, plus ako KSA atum aphan ta kepariji aphan, bangphli atum aphan ene ke ha angsong pachingki atum aphan ta latum aphan ta rilo. Anke latum damne damde ne, ladak nangpachinine. Ko gaonbura ta ene ke alang ta chechaklo, ri nang, ri rapen nang ajat ta pulo. Seta ri ne rire ne, ta ne hem vangve nang thangta nangthanthe lata. Ke gaonbura abang ta ene pudamte illegal damjui ya system nangnanglo. Tarik 8 pen pini tarik 17 an plengdet nangli hem lapuson nanghumri si labangso alam aputhak kachingki aphan gaonbura lapuson nanghumri-iklo ma? Oho, nanghumrire lake. Gaonbura amen ason de? Gaonbura amen lake Raj Teron. Oh. Non nangli pen kopilo pu ingtung pen? Non neli pen pu ingtung abang ke la rong pen committee pen chingvai ke ene ke ri nang pu alam chethan chot avelo mati. Seta non abang ke nangpangkre pive ya damjui le non pu anta longledetlo ako amonit mata chevang ta chevang ahedetlo. Kori atum ta nangri pipedetlo mati kethe ding atum ta dak rong committee pu non ajat pu non ta tang poisa tong chu-en-e la-an abang chinidundetlo seta nangri pipelang non pu anta. Tangte nangli ahin pen alangtum pen abat asong kaprek atum aphan lapuson nangkeri cherapdun aphan choningri pon ingtung mante? Oh, labang mati choningri ingtung, choningri nangkoklo. Athe hala kechoklem abang ta katjuilo mati. Ke non itum abang ke churi thekeder asonlo yo. Ke la KSA pu non nimarli pu atum non aphan ta non ya media nangtum vanglo mesenlo latum non nei thanlo ba chinilo lasi nangrapdun tha ko lang. Non akai ahut hormu hortar ador keso pen han an chotun chodang a-gas cylinder ador keso pen rat atum ning rijon pinlo. Lapen rong asor atum theng pen chotun chodang pen kesung dolo. La-anchot kali kilir sengsang athengpi anta virangrang ason nangmantanglo. Lasi lahai akesung pen masap kapajok pon thekji aphan MS Karbi Coalition NGO Song Supervision Manager Manap Terang, Agents Diphu Matipung Rajen Ronghang, lapen Nihang Langso parong ni pen don pharo sose kedukdet arat aphan anam en-e pin pen bangso alongthu keron padopon. Lapuson kedukdet arat atum aphan akejoi pen longthu kapajir pon thek apot, longthu kachodengdun arat atum pen MS Karbi Coalition NGO atum aphan kachoro pajir pon. Neli ning karong lo, neli bili akejoi pen kelong pot soka. Lan? Sami pik lo nelitum mane aphrang pen ta lason longthu kelong pu ave. Lasi la NGO ahin alangtum aphan setame nelitum choro-iklo, ansi alanglitum jirjumi nelitum keche-iklo ansi pachingthum-iklo. Kedamtang arni pen longthu anam inut along pen sika pharo phli kechonamdun pu alam klanglo. Bonta MS Karbi Coalition NGO asong pen ke madu aphan ta longthu anam sika isi ta endunde akejoi pensi ronbom piponbomlo pusi Supervision Manager Manap Terang pen pachinipon. Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan tame itum MS Karbi Coalition ahin pen kadokave aphan tame kardom pajirlo. Lalo ahok pen lo nelitum All Karbi Anglong angkang labangso alongthu akejoi pensi keronglo. Lake itum tangka sika isi nangne lapen ta ladak political pen thangnat kecherap ave lapen documents tame itum collect le, lake itum ladak non Diphu angkang chot ta kali, All Karbi Anglong a-constituency tin si nelitum akejoi pensi keronpon. Labangso alongthu amen labang ke SSM lapen Queen. La hini alongthu labang ke hini hini si pipo. Lapen hala isi Dinabondhu pu dang, labangso Dinabondhu alongthu tame itum akejoi pensi All Karbi Anglong angkang itum ronponbomlo. Labang. Labang itum nang batai ko-an keron ko mai ning abi sudalo. Di, labang All Karbi Anglong angkang sudalo, Golaghat district, all over India si itum keron labang ke. Lasi abatai bai itum nangthanpon sudalo. Tangte pini bang ko-an armu aphan nangtum ronpon? Pini bang 100 aphan ronponji. Labangso alongthu pen la rat beneficiary atum ale kopilo lake? Labangso alongthu pen ale bang kopilo, itum kadokave ta chinilo. Karbi Anglong angkang avarmon tame kemesen angthek avebom asonsi theklonglo. Itum traditionally ke ke-en alongthu along bang kopilo, itip han an ketunji aphan tame theng chopik. Sitame labangso alongthu along bang ke theng hongni ba hongthom pensi han an ta mendet. Theng jong. Karbi Anglong District Child Merit Protection Unit atum chepatirpipon along Karbi Anglong Administration atum cherap chetudunsi kedamtang Vosik niphai 6 arni Dokmoka Higher Secondary School along arta kejumhek pen piso ke-en pinan kedo pen kachepajok thekji aphan cheroktok asai kedengpon. Labangso kacheroktok asai kedengpon along aluhi aman pen Karbi Anglong ADC, Dokmoka Higher Secondary Principal Lothanbang, SGB, Dokmoka Police Station OC, Child Welfare Committee members, CWC cum Legend Councillor, DLSA Rita Kramsapi lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. এইখন গাঁৱৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হয়, তেতিয়াহ'লে আপোনাৰ গাঁৱৰ খবৰটো আপুনি পাইছে। আজিকালি ল'ৰা ছোৱালীবোৰ তেনেকে গৈছে। ৱাৰ্কাৰ বাইদেউ মোক আহি কৈছে, গতিকে আমি গোটেই সোপা মিলি তেখেতৰ ঘৰত যাওঁ বলক। প্ৰমাণ আছে নাই, শুনা পাইছোঁ কম বয়সৰ ছোৱালী, গতিকে প্ৰমাণ যদি আছে তেতিয়াহ'লে ভালেই, আৰু যদি প্ৰমাণ চৰ্মাণ নাই, কম বয়সৰ, এতিয়া শুনা পাইছোঁ 18 বছৰ তলত ছোৱালী হ'লে গাঁওবুঢ়াও জেল যাব লাগিব, VDPৰ চব হেৰি প্ৰেচিডেণ্টো যাব লাগিব, গাঁৱৰ মুখিয়াল যাব লাগিব। গতিকে আমি এই ছোৱালীৰ মাকৰ ঘৰৰ ওচৰত যাম বলক দেই, আহক। অ বাইদেউ, অ বাইদেউ, আপোনাৰ ছোৱালী বোলে ক্লাছ 9ত পঢ়ি আছে, কোনোবাই ল'ৰাৰ লগত পলাই গ'ল, সঁচা নেকি? কি কৰিব আপোনালোকে? কি কৰিব? বাৰে বাৰ, বাৰে বাৰ আমাৰ ঘৰত আহি আছে। অ? কি কাম? Kopi akam lo kevang? কাম আছে, মানে, জানেতো আপুনি ভালকে যে 18 বছৰ কম বয়সৰ ল'ৰা ছোৱালী যদি বিয়া পাতে, তেতিয়াহ'লে আপোনাকো জেল যাব লাগিব, তাৰ লগত আমাৰ Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.